king sabsaban, king lugal, nung nukaran lamamangan ringayop. Ginang sabyan, itamong menibatan king dinong simpli at maluka, sukat tamong muring ni Biebe, kalupala, panita kung ipala. Dapat tining pamaging mapala, atin pa pong mas mimigit ka rin. At itiya pining sinabi ng Anghel king Indo, nga na, ginuwat siya ka at penpanona kang emonano. King English translation na po nini, kaya pining kaya katamong tema, meaning Pasko, full of grace. Dapat, makanano tayo pong akway ni. Nung mapapansinan niyo po, potang ating mata sa lugal, malyari ngayon minakoing eral. Potang muketa mo ka building, minalakoing eral. At mo king altar po, pansinan niyo, matas siya, kailangan ng eran, bago po tayo, at may panik, may metong tao. Dapat po yung eran, natin niya po